Okay, wonderful. So that was the end of my presentation, but I will go to Q&A shortly, but I just wanted to invite we've got Eagle. Are you online? Hello. And Keane, oh, how wonderful. So we've got two of our amazing students, Eagle and Keane, who are both studying at Deakin. They commenced in this year, actually, trimester 1, 2025. So we've got Eagle on my right, actually. She commenced the Bachelor of Politics, Philosophy and Economics. And Keane has started Bachelor of Biomedical Science. And both of these students are truly amazing because they have received the Deakin Vice Chancellor International Scholarship. So we've got Eagle that received 100%, yay, and Keane that has received 50%. Now, I just wanted to highlight they are the first two students probably the first to receive scholarships from Thailand, in particular the 100 and the 50%. So congratulations to both of you. It's an amazing, amazing accolade to receive or achievement. So I just wanted to and she said, are you happy for me to ask them questions, or did you want to prompt them with anything? That's okay. You're welcome to ask some questions. Oh, No great. worries. Okay. Thank you so Well, much. maybe no worries. Well, maybe I'll start with Eagle. So can you tell us a bit about yourself? And what prompted you to, study in Australia and at Deakin? That would be great. Just so the prospective students can hear a little bit about your journey. Now, did you are you happy to speak in Thai? Because I think they would prefer Thai, I was told. Okay. I could speak in Thai. Yeah. You want to speak completely in Thai, or do you want me to do a little bit of both? Um, What would you uh, prefer? I'm happy with whatever the students prefer. I'm flexible. Okay. And she said, what do you recommend? I think just Thai would be fine. All of our audience are Thai, so thank Okay. you so much. Yes. That's Thank okay. you. Thanks. โอเค sure สวัสดีค่ะ หนูชื่ออีเกิลนะคะ เป็นเด็ก politics philosophy กับ economics ก็คือ PPE อะค่ะหนูเป็นเด็กปีแรก แล้วเหตุผลที่หนูเลือกออสเตรเลียเพราะว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ ค่อนข้างใกล้กับไทย ถ้าเทียบกับประเทศอเมริกาหรือว่าอังกฤษ และหนูก็ว่ามันสะดวกอะค่ะ แล้วทุกคนที่นี่ก็ใจดีเฟรนลี่กันหมด แล้วเหตุผลที่หนูเลือก Deakin in specifically ก็คือเพราะว่าคณะที่หนูอยากเรียนนะคะ PPE มันเป็นคณะที่ค่อนข้างไม่ค่อยดังเท่าไหร่ในประเทศออสเตรเลีย แล้วDeakinเป็นหนึ่งในน่าจะประมาณ5มหาลัยทั่วประเทศอะค่ะที่มีคณะนี้ให้ และเนื่องจากว่าหนูอยากอยู่เมลเบิร์นก็เลยเลือกDeakinค่ะDeakinก็เป็นมหาลัยที่เล็กค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับ Monash หรือว่า UMail แต่ว่าทุกคนคือเป็น friendly เป็น close community กันหมดเลยค่ะ Yep. Awesome. I wish I could speak Thai, but I didn't understand a word you said, but I'm sure it was all brilliant. um, so this is probably to both of you or Kian. Kian, are you living on the campus? Yeah, we're both living on campus. Oh, you're both. Okay. So that's awesome because I know that many students like to live on the campus because they know exactly how much they're going to pay per week. They don't have to worry about gas, electricity, and it's a good way to immerse yourself and meet other students. So, what steps did you take with the whole process of organizing your accommodation? Because I think prospective students can feel a bit overwhelmed. So, maybe just share to the prospective students, what prompted you to to live on campus, and how are you finding it? Do you prefer that? Okay. Is it okay if I speak English for this? Yeah, you Okay, can speak English. Yes, absolutely. Okay, thank you. My Thai is not that great, so Yeah, absolutely. I think I
first kind of decided to live on campus because talking to my seniors who are already in university, all of them kind of suggested that being a first year living on campus would probably be the easiest because one, it's really accessible to campus. I think especially, I don't know about Warren Ponds, but Burwood is quite far from like the main city, and it transport can take quite a while. So living and finding accommodations close to campus that is outside can be especially hard, especially as time gets closer to like when the trimester starts. So I thought that living on campus would be just an easier way to get like all the logistics out of the way. Also, Res has a lot of events, so I thought it'd be a good way to meet new friends as well. free It's event free, yeah, it's all free. There are Free a lot of food. free, yeah, there's Yeah. a lot of free food, there's a lot of free events. So it's like it gives me the opportunity as someone who's, you know, quite introverted as well. It gives me the opportunity to go out and make new friends from new places without having like that much of a hassle of like going to other places throughout the university to find new people. Yeah, yeah, which is so true. You know, having that quick access, that connection, cost saving as well in terms of transport. You don't have to, worry about getting to class or to the uni. There's so many benefits of living on the campus. I know many students do that in the very beginning and then venture off sometimes, but it just depends on each individual. Yeah. So I noticed you have a Doosa hoodie on. So I mentioned earlier we do have, you know, amazing support, and we are ranked quite high with overall student support. You know, we want to support students academically, you know, their welfare support, their career support in terms of Deakin Talent. Can you, maybe I'll throw it to you, Eagle, because I know we spoke earlier and you did mention you have reached out to Deakin Talent. So maybe just share what services you have used and how it's helped you and supported you, especially given this short time frame, because this is your second trimester. yeah that's right okay I'll say that I'll reply then to you in Thai to everyone in Thai ในมหาลัยของดีกินนะคะเราจะมีพวก support มีด้านการ support ให้นักเรียนแบบเยอะมากเลยค่ะด้านการเรียนหรือว่าพวกแบบ financial support หรือว่ามีpersonal support ก็ได้คือมหาลัยเขามีครบทุกอย่างเลยอะค่ะแล้ว service ที่หนูได้ไปลองคุยด้วยก็คือด้านการเรียนเนื่องจากว่าคณะที่หนูเรียนนะคะมันไม่ได้เป็นคณะที่ดังที่เหมือนที่หนูพูดเมื่อกี้ค่ะมันไม่ได้เป็นคณะที่ดังไม่ได้เป็นคณะที่คนรู้จักเยอะก็เลยต้องการให้เขาเรียกว่า course advisor ให้ต้องการให้เขาเป็นคนช่วยแนะนำว่าถ้าเราเรียนอันเนี้ยเราจะสามารถทำงานอะไรได้บ้างเราจะสามารถเข้าในตลาดของออสเตรเลียยังไงได้เป็นแบบได้ sorry just give me a sec จะเข้าไปในคณะในตลาดของออสเตรเลียได้ยังไงให้เป็นตัวที่แบบ like you can represent yourself well and distinguish yourself well ขออภัยด้วยนะคะภาษาไทยหนูแบบบางครั้งว่าคิดคำไม่ออก but นอกจากนั้นก็มีเป็น food support service ก็คือเหมือนทุกอาทิตย์อะค่ะเขาจะมีรถที่คอยเอาผลไม้แล้วก็ผักแล้วก็มีข้าวสารมาแจกให้นักเรียนทุกคนนะคะหรือว่านักเรียนคนไหนที่ลงทะเบียนซึ่งอันนั้นหนูก็ว่าช่วยได้เยอะมากเลยค่ะโดยเฉพาะเด็กอินเตอร์ที่อาจจะมีคึกคักในด้านการเงินหน่อยหรือว่าอาจจะมีการใช้จ่ายที่เยอะมหาลัยก็ได้ช่วยเยอะมากเลยค่ะและส่วนของ Deakin Talent ก็คือแผนกของการช่วยเรื่องหางานหรือว่าหางาน part time ไม่ว่าจะเป็น part time casual หรือว่า professional work เขาจะมีให้หมดเลยค่ะแล้วเขาจะมีเป็น personal advisor ที่ช่วยอาจจะแนะนำแนวทางที่เราสามารถไปได้ในอนาคตหรือว่าเราอาจจะไปคุยคอนซัลท์ว่าตอนนี้เรากำลังติดเรื่องนี้อยู่เขาสามารถช่วยเรายังไงบ้างอะค่ะก็ประมาณนั้นเขามีเยอะเลยค่ะYeah, that's just about it. Just to recap, it's kind of like I was saying that there is a lot to offer at Deakin. So whether it's professional work or personal problems that you may be facing, Deakin has all the services available. And the good thing about Deakin is that it is very accessible. No matter if you are living onshore or offshore, there are always
there's always a way you could contact them, whether if you're on campus or if you need to contact them through email. They're really attentive and they're really quick in responding to your emails. So they really do prioritize every student's well-being. Yeah. Yeah, absolutely. And I just wanted to add there as well, and I just come to understand this most recently, that students across domestic or international do have 6 free counselling sessions available. So which is really great because it can be costly. I mean, it does help because you've got overseas health cover, but it's good to know that there's 6 free counselling sessions that can help support international students. So whereabouts are you sitting now? You're on the campus? We're in front of the food court, so that's the big. So students can, yep. The bridge, the link bridge at the back, is that? Yep, the famous link bridge. Oh, wonderful. Okay. So you both are the Deakin Vice Chancellor International Scholarship recipients, which is really amazing. And part of that is participating in the Professional Excellence Program, the VCPEP. And that sounds like an amazing program. Have you both kicked off in that program, and are you able to share what you've started with in that program? Yeah, I think the majority of what we've seen so far, as in like the first year program, it's kind of like a program to help develop us professionally and personally at the same time. So so far we've attended 2 workshops, one on public speaking and one on personal development and kind of like networking, things like that. Yeah. Overall, I think the program is quite useful, especially in terms that you get an academic mentor. So everyone Yeah. as part of the program gets an academic mentor, and what that mentor is for is to kind of help guide you in the direction that you want to go, both in an academic sense and also like career advice. They're kind of like your best friend throughout the entire degree, throughout the entire program. And I think it's something that makes Deakin quite unique, because I don't think this scholarship or this kind of program is offered anywhere else in all the other universities in Australia. And I think it's very helpful to like, especially for international students, so they can kind of become accustomed to the like work industry here. Yeah. It's that added value to the scholarship, which is really, that's why it's such a competitive scholarship, but it's so rewarding because it's not only supporting you through your journey, but it's also supporting your growth, your development in terms of mentoring, which is fantastic. No, that's wonderful. Now, I know Eagle mentioned, so ironically, Keane and Eagle come from the same school in Thailand, and it was just sheer coincidence that they both received the scholarships based on their leadership qualities, obviously based on merit and their good grades. But they do have a history of knowing each other, and I just found that out today. Eagle, did you want to, or Keane, did you want to share that story with everybody here? I think it's great. I mean, I think it's just purely coincidental. It's really funny because we were friends since year 7. So that would be ป .6. And we've been so close. We've always been really good close friends until year 13. And when I got the scholarship, no, I got the You scholarship. got it first. Yeah, I got I it didn't first. even see the email when I got it. Yeah, so I got it's like, oh, maybe I'll be here in Melbourne with you. And then once he got the VC scholarship as well, we're like, oh wow, we're gonna be stuck together for the next 3 years as well. Yeah. So that's great. Yeah. And it was just also sheer coincidence that they come from the same school, both from Regents International School. So yeah, that's brilliant. So this is my last question, and then I'll open it up to the floor, whoever wants to ask any questions. But what tips can you provide to students that you wish you had known earlier when you were looking at studying abroad? Is there something that really stood out that you were like, oh, I wish I knew that would help
that would have helped my whole journey. You Or say if no. not, is there anything that you want to, share with anybody? Just Or any maybe you tip. can share the tips on the whole scholarship application, Okay, I could do that. I'll do the scholarship then. Okay, I'll Yeah? just do general. Okay. You wanna go general first? Fine. I think a few general tips for applying, not just to Deakin, but I think overall in Australia, is to have everything prepared. I don't know, like if you're applying to the UK or Canada, they'll ask for a lot of documents like personal statements and things like that, which Australian universities don't really do. But I think one of the things I found really useful is to prepare everything in advance, because in the case that the university does require them, you have a good quality, like those good quality documents that are edited and like well refined to submit and increase your chance of getting accepted to the university. And on my side, I'll just give a little tip with scholarships. ถ้าเราสนใจที่จะสมัครไปสมัครทุนพวกแบบทุนใหญ่แบบ100% 50%อะไรอย่างนั้นนะคะที่อาจจะต้องมีคู่แข่งเยอะ เราต้องจำไว้ว่าเวลาเราเขียน personal statement ของเราอะค่ะเราต้องคอยถามเราว่าเรากำลังแข่งกับหลายเป็นร้อยเป็นพันคน และทุกคนเนี่ยเขามีสิ่งที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องถามตัวเองตลอดว่าแล้วเราทำยังไงได้ที่จะทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นได้ค่ะแม้ว่าจะเป็นเรื่อง activity ของเราหรือว่าการเขียนของเราที่อาจจะมีสีสัน เราต้องพยายามหาจุดเด่นของเราที่สามารถแสดงไปที่มหาลัยได้ค่ะ Yeah, that's my tip. Thanks, Eagle. Thanks so much. No, it was so lovely for you to join in today. I know it was late notice, but great to have both of you here. And Shisa, did you want to ask any questions or we'll open up to the floor? Yes, we're just opening up to the floor now. I'm just asking if anyone would like to ask you or Keane or Eagle any questions at all. Thai or English Yeah, ได้หม yeah, ดเลย either นะคะ one. ใครมีคำถามอะไร อยากจะถามคุณแองเจล่าหรือว่าเป็นstudent speaker ของเราวันนี้นะคะ ก็สามารถถามได้เลยนะสองคนนี้ได้ทุน100%ด้วย100%กับ50%ใช่ไหมอืม มีหลาย ๆ คนที่อยากจะสมัครทุนเหมือนกันนะคะ ที่แจ้งเข้ามา ก็อันนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยที่จะได้ข้อมูลที่อยากรู้เพิ่มเติมเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากถามอะไร ตอนนี้ถามได้แล้วนะ ไม่ต้องเขินนะคะ สามารถถามได้เลยภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรหลังจากมีตติ้งอันนี้ก็สามารถอีเมลมาหาได้ ได้ เนอะ ได้ ได้ ข ค่ะ อบคุณมากเลย ยิน อัน ดี นี้ถามนิดนึงค่ะ ก็คือทิปส์กับทริคในการสมัครทุนเนาะก็คือเหมือนแบบว่าอย่างที่คุณอีโก้แชร์มาว่าตอบยังไงให้เราแบบว่า stand out ให้เราแบบโดดเด่นใช่ไหม ยกตัวอย่างสิ่งที่แบบ เราอาจจะได้เล่าให้แบบเห็น ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ อย่างในเคสของ ได้ คุณ ค่ะ อีโก้เองค่ะ ก็ถ้าเคสของหนูโดยเป็น specific อะค่ะ หนูมี activity ที่โดดเด่นก็คือได้แสดงในทีวีโชว์ค่ะ คือหนูมีทีวีโปรแกรมของหนูที่หนูสอนเด็กเล็กในประเทศไทยอะค่ะ ภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาเบสิก อย่างเช่น cat dog eats food อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วหนูเอาแล้วหนูเอา ดนตรี แล้วก็หนูเอากีตาร์ดนตรีร้องเพลงมาทำเป็นเพลงอะค่ะ สร้างเป็นเพลง แล้วเนื่องจากว่าหนูมีการสื่อสารในด้านเนี้ยค่ะ หนูเอามาผูกกับคณะที่หนูอยากเรียนก็คือการที่หนูช่วย uplift community ช่วยเด็กไทยพูดภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น ประมาณนั้นนะคะ หนูเอามาลิงก์กับคณะ politics philosophy กับ economics โดยเฉพาะเรื่อง economics ที่หนูอยากช่วยสร้างสรรค์ให้เด็กไทยพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คืออย่างนั้นน่ะเป็นตัวอย่างที่ทำให้หนูอาจจะโดดเด่น หรือว่าอาจจะเป็น differentiating factor กับ
คนที่คู่แข่งอื่นนะคะ ก็คือต้องหาอะไรที่เรา specify ในตัวเองได้ แล้วก็พยายามเอาตัวนั้นออกมาโชว์เคสในคณะที่เราอยากเรียนหรือว่าในมหาลัยหรือว่าประเทศหรืออะไรประมาณนั้นได้ค่ะ โอเคเยี่ยมมากเลยก็คือเล่าเกี่ยวกับแบบว่าสิ่งที่เราให้ทำมาเนาะเป็นการแบบ personalize เรื่องนะคะอันนี้ก็คือเราสามารถเอาเรื่องที่เราเคยทำมาเนาะผลงานอะไรต่างๆ accomplishments ต่างๆอะไรเราสามารถเอามาเล่าใช่แล้วก็ผูกกับอันนี้ได้ แล้วถ้าเป็นเคสของคุณเคียนนี้อันนี้พอจะแชร์ให้ได้ไหมคะภาษาอังกฤษก็ได้นะ you can say in English it's Yeah. absolutely fine Thank you. For me, I okay think I kind of went in a different direction to Eagle. okay Similar to her, I had a lot of leadership roles within the school and the community as well. So I did I founded a bunch of nonprofits based on like marine conservation and also technology. And also at the same time, I did a lot of leadership roles in school as well. So I was like house captain at one point, and then I was also student council president at my school. So I kind of went in the kind of leadership way, but at this also I had a more heavy focus on work experience and courses. So in the 8 months leading up to starting here at Deakin, I did a lot of work internships that were kind of related to biomedical science. So I did a lot of work in the lab, like working on cancer research and things like that. And I kind of just put all of that in my CV and my personal statement and to show like the combination of my experiences. That's wonderful. Thank you so much for sharing. Um, I'd just like to say as well, I'd like to point out that I think everyone should remember that there is no right way to approach a personal statement because it's personal. So whatever you write in it that makes it truly reflect on who you are is a good personal statement for you. Yeah. And whether or not a university wants to accept you or give you the scholarship or not doesn't mean that you're not worthy enough. It just means that you might not have the same values at this university. So it's just a redirection. It's just a little redirection push. Yeah, It doesn't mean that you're that's a not. good, yeah, that's a good point to make. Because a lot of students, not all, but they think we want a lengthy personal statement, and it's not about that. We can really see when a student speaks from the heart, and that's what the committee wants to hear. You know, students speaking from the heart and sharing their journey and their experience. And that's how it's reflected, you know, that reflects well on the student. And as Eagle said, it if you're not successful, don't let that knock you down at all, because it's so competitive and it's really difficult. Even I'm on the panel sometimes, and there's so many amazing students, and it's just really looking into the detail. Okay, where are the leadership qualities and where is the extracurricular activities? It can be a challenge, but yeah, just I think, you know, if you're a high achieving student and you've got the grades, because that's the first thing, and you've got the background in terms of the leadership skills, and you've won, you know, you've done quite a lot in the community, whether it's volunteering, apply, you know, just apply. I always encourage students. And the Deakin International Scholarship, even though the website says we need a personal statement, we actually do not. It's only for the Deakin Vice Chancellor that we need a statement. Yeah. yes. Yeah. Are you able to share like how many vice chancellor scholarships are available in each year? Is there any limit to that? So we get a pool, and it's allocated for market, sort of for the regions, for specific regions. And then we've got an open pool. So it's very difficult for me to say exactly like how many, but across the board, in particular for the 50 and the 100, there's less available. So you may be looking at, I don't know, 30, whereas Per the year? Deakin, yes, whereas the Deakin International, you know, you got more of a larger pool, you know, more chances of getting the 25% than the 50 or 100.
And that's an approximate figure. You know, I'm saying 30 across the board. It could be a little bit more. Yeah. Fine. Oh, like There is a question from one of the audience asking about, are you able to share the employability rate from the graduate, I of don't the have the graduates and the rate. post? Yeah. All I know, what I know is based on the rankings, that the Shanghai rankings, is that we are ranked quite high with overall student employability, in particular undergrad. I don't have the actual percentage of that at all. I could possibly find out through Deakin Talent. They may be able to support. So I could get back to you on that. Oh, thank you so much. Yeah. I And I also just, like to, yeah, sorry. Yeah, I go just ahead. wanted to also add that it's really important that students, it's really important to realize that it's up to the student as well in terms of, you know, their will and their capacity and their initiative to actually engage with the services that the university provides. You know, we've got the Deakin Talent, attending the expos, engaging, you know, with employers that are on the, you know, visiting the campus. So it's really up to the students also to really be successful. You know, we have a lot of students who have actually gained work placement and internships through Deakin University, and some have actually found work after graduating. And that's because they've shown the initiative and they've shown how well, you know, they want to succeed. So it's really up to the student as well. So that's important to know. Yes. I also wanted to mention there are also other scholarships and supports available apart from the Vice Chancellor International Scholarship as well. We do have the trimester 3 scholarship as well, right, for this year? Oh, yes. Thanks for reminding me. Yeah, absolutely. So we run on a trimester system, so March, July, and November. Usually November, which is trimester 3, we don't offer, we do offer courses, of course, but very limited. So we have expanded our course offerings for trimester 3, and you can see the list on our website. But we do have an offering, which is an early bird bursary, which is $2,000 one-off payment for students who accept their place at Deakin. I think it was by the 30th of September, if I'm not mistaken. So if you accept by the 30th of September, you receive that $2,000 one-off cash in the second trimester. And that you can have that in conjunction with any scholarship as well. So thanks for the reminder. I should have had that on the slide as No well. worries. Yeah. No worries. And for the international scholarship you mentioned earlier, can you elaborate on that a little bit? Is that a automatically granted, or The Deakin International Scholarship that's works in a right, yes. similar way to the 50 and the 100. So it's an application, it's the same actual application of the 50 and the 100. You just tick which scholarship you want to apply for. So you fill in that application, and then it's submitted with the course application online. So you can help the students do that. It's not automatic, it still needs to be assessed, but there's a larger pool of scholarships available for the 25%. So if you have a minimum grade of 65%, which is, I think, around 3.0 GPA, I encourage students to apply. Yeah. And Yeah. no So, personal statement is really required for that. sorry, so the students would still need to complete the personal statement, but they need to No. select either. No, they don't need. No, They just no need to. personal statement is required for the 25. Just the No. application form. And yeah.
Okay. You just tick DIS 25, fill in the application form, and that's submitted, online through the portal, and then it's assessed. Would they be able to apply for both vice chancellor or international, Yeah, or they need absolutely. Yeah, some Okay. students apply for the Deakin Vice Chancellor International Scholarship. Make sure you submit a personal statement and any references from your teachers, or any teachers or any personal references. And if you're not successful in that higher scholarship, you'll automatically be assessed for the 25. Cool. All right. All right. I'll just do a quick wrap up in Thai if that's okay. Of Okay. course. โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะขอปิดท้ายนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ได้พูดถึงตัวคอร์สนะคะต่างๆแล้วก็มีทั้ง business ทั้ง IT แล้วก็มีstudent เอ่อที่ตอนนี้เรียน biomed science แล้วก็ politics philosophy and economics มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็การขอทุนให้ด้วยทีนี้จะมีทุนอื่นๆนะคะที่ยังสามารถขอได้อยู่ด้วยนอกจากตัว Vice Chancellor International Scholarship ตัวนั้นอ่ะก็คือจะมีมูลค่าสูงถึง50หรือ100%เลยก็คืออาจจะได้แบบ cover 100%เรียนฟรีไปเลยหรือได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าอีกอันหนึ่งนะคะที่การแข่งขันไม่สูงเท่าก็คือมีตัวทุน International Scholarship อยู่ตัวนี้นะคะก็ไม่ต้อง submit personal statement ไม่ต้องเขียนอะไรแล้วก็มีตัวนี้มีทุนค่อนข้างเยอะมากกว่าอันนี้ก็จะมีโอกาสมากกว่าทีนี้ก็จะต้องลองสมัครกันดูนะคะแล้วมีทุนอะไรให้อีกถ้าเกิดว่าเอ่อ accept offer ภายใน30 September เนาะตอนนี้ทางมหาลัยก็มีตัวทุนนะคะสำหรับคนที่เริ่มเรียน trimester 3ให้ด้วยอันนี้จะเป็นจ่ายให้เป็นทุนให้ครั้งเดียวนะคะ มีมูลค่าถึง 2,000 ดอลด้วยกันก็ช่วยได้เยอะเลย นอกนั้นก็ไม่พอนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าสมัครกับทาง Beyond Study ด้วยเนี่ย เราก็มีทุนให้อีกเป็นทุน Living Allowance นะคะ ให้เพิ่มไปอีกเลย1,000 ดอลตัวนี้จะมีให้ทั้งหมด2ทุนด้วยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นมาก่อนได้ก่อนนะคะ based on first come first serve basis เนาะ แล้วก็นอกจากนี้มีอะไรให้อีกนะคะทาง Beyond ก็จะ support การค่าสอบ PTE นะคะของที่ไทยให้ด้วยก็จะมีมูลค่า209ดอลนะคะ USD แล้วก็ให้ Pocket Money อีกนะคะ12,000 บาทด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วมูลค่าก็จะถ้าได้ maximum มากสุดเลยก็คือ600,000 บาทเลยแล้วก็แล้วแต่ว่าใครที่จะ eligible สำหรับทุนไหนๆเนาะอืม มีคนที่ถามเกี่ยวกับ migration ด้วย ถ้าจะเป็นปรึกษาเกี่ยวกับ immigration นะคะ migration เนี่ยจะต้องปรึกษากับ migration agent หรือว่า lawyer นะคะ แล้วก็มี legal service ด้วยใช่ไหมอันนี้ดีมากเลยนะคะ ทาโองดีเค กินนะคะเขามีทนายของดีกินเองด้วยค่ะที่สามารถช่วยเรื่องอะไรก็ได้เลยแล้วเขาจะเป็น confidential service ก็คือไม่มีใครรู้เลยค่ะนอกจากเรา2 คน ก็คือเขา โอ จะ เค ช่วย แต่ไม่แน่ใจ อั ว่าน ต้อง นี้มีค่าใช้จ่ายไหมเอ่ยหรือว่าเป็นเซอร์ให้ฟรีถ้ากับนักถ้าเรียนเป็นเรื่อง general น่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบทำเป็น action อะไรก็น่าจะมีอ่าโอที่ต้องเคคุยกันใช่ ค่ะ เคถ้าใครมีคำถามหลังจากนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทาง Beyond Study มาได้ หรืออยากจะถามเคียนหรือว่าคุณอีโก้ก็สามารถติดต่อมาทาง Beyond ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะสอบถาม2 คนทางอีเมลได้ใช่ไหมเลย ขอบคุณมากเลย
โอเคค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คืออย่าลืมนะแอดไลน์ Beyond Study มาได้นะคะไม่ว่าจะอยากจะสอบถามข้อมูลเรียนเพิ่มเติมที่ดีคินหรือว่าที่อื่นๆหรือว่ามีเรื่องประกันสุขภาพวีซ่าต่างๆที่อยากจะสอบถามข้อมูลก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้เราก็เดี๋ยวจะขอปิดเซสชันเนาะ Thank you so much Angela Kian and Eagle for coming to join us today on this sessions I'm sure the audience would appreciate all the insights that you have shared with us those are very useful and great stories from both of you as wellโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในกิจกรรมครั้งถัดไปเนาะ Thank you so much and Thank have a you. wonderful Thank you day so everybody much. Thank you, Keane. Thank Alright. you, Eagle. And thanks Beyond Study and for everybody for joining this afternoon. Hope to see you at Okay. Deakin. Okay, Thank you. bye-bye. Thank you so much Good see luck. you guys See you bye all. Bye.